kulladel ja siis see tuleb midagi välja näe. Kas nüüd on juba hea või? Vaata, välja tuleb midagi. Mm-hmm. Kas sa maitsisid ära, kas on hea? Ja. Ja, siis on valmis, on ju? Ka. Väga hea. Paneme selle nüüd, paneme selle pesumasinasse. Sinna. Paneme kõikased ära. Nii hea. No, näed, mis me kahe peale tegime. See oli saksa tegime. Mm-hmm. Ja selle. Ja vaata, kui lihtne asi. Lihtsalt võtsime natukene jahu ja... Ja ei olnudki kallist asju vaja midagi. Oppa. Peaaegu. Selle saab midagi muud teha. No jah. Ainult niimoodi. See saab piisi teha, mis see kapi teha. Aha. Paneme siit. Kui kida piisi, siis teeb. Mhm. No nii. Ja nüüd ongi. Sa võid... Sa puurida võid ka. Vaata, pane, alati me teine käsi alla, niimoodi vaata. Mm-hmm. See on, jah. Aga niimoodi vaata, kui ühe käega võtad,